kilo 10. Kartu Metro mohon kerjasama Anda untuk tetap duduk. Sekali lagi tetap duduk sambil lepas laris dan sambut Anda kita. Nih, tadi gua pas apa namanya? Tuker-tuker bag gua ini bawa iPad ya. Gua nyampe sepatu gua dilepas kemarin. Kacau kan tuh juga. Cuma manipulasi aja tangan dia enggak ada kain. SpongeBob banget lagi ini. Imajinasi. Nggak SpongeBob banget. Oh iya. Gua tadi ngomong-ngomong. Cihuy nggak? Ada cihuy kan? Gua ngomong-ngomong aja tadi. Ada cihuinya. Jalan Tan. Terima kasih Pak. Terima kasih. Kuah campur, silakan campur, dan dia punya favorite is kuah campur. Kuahnya Kuahnya campur dikit aja. kuah campur. Dikit. Mau pakai ini. Kambing. Ya. Ini apa? Kambing. Ini juga. Telur Kambing sama ini. Dah. Oh, itu dia ya? Itu depan saja. Terus aja. Bisa lah ini mah. Tapi kok dari Zep nggak jauh? Aduh. Iya. Sama tuh. Ini cuma holding ya kamar. Ada aja gitu-gitu dari tadi. Dari kemarin. Iya lagi. Favorit.
Alah. Jadi kita Coba lagi pelan-pelan, coba pelan-pelan. Sabar. Kuning ya. Hihi. ada balkon juga. Dulu bangnya nggak ada ya? Coba aja lu kulik-kulik dulu dia. Kayaknya sih. Saya ada balkonnya ya. Kita sudah sampai kamar. Saya tantrum. Ini kan beda tadi ya. Masuk dulu. Duluan. Oh bisa. Di sini atau Aduh. di sini bisa? Apa sih? Enggak, gue lupa ngatur suatu sebentar. Berarti bulan kamu udah bareng sampai? Kamu bulan 5 Mei. Oh, ada cuy. Apa nih Mas terus nih? Energy drink ya? Ini berapa nih? Kita kembali lagi di Zep. Kiri kayaknya. Kosong. Itu ada Smriti sih. Ada Smriti tapi nggak tahu sih macam. Oh, ada tulisannya kok. Oh, ini. Fik. Minum. Tanpa penuh. Hai. Yuhu. Ini kamu lagi kemana? Gue bener-bener saja anak-anak gue mau ikut kerokok gak boleh pulang gitu. Maksud gue ini gue Selamat Bang. Itu Satu ini loh. Kudu cewek. Ikut dong. Sini dong. Kita waktu itu jujur 2 tahun lalu lu punya kamera. Lu nggak kerekam pakai handphone lu yang jelek itu. Enak kayak GoPro gila. Oh, GoPro sih? GoPro. Gue kira handphone lu. Kita kembali lagi. Di Zeppelin. Saya dengan Pak RB. Dan Ogleki mana Ogleki? Udah di setup. Mana punyaku? Mana masih? Ini ngapain cok? Kita lagi cek sound dulu ya, sound drum. Ini kebetulan tomnya cuma satu, jadi tunggu tomnya dulu. Oh, ini lagi digeser drumnya ya? Iya. Keren. Sini. Ya, ganti. Sini. Dah. Kita kembali lagi di Zep setelah 2 tahun lalu terakhir kita main di sini.
Ini masih pada setup buat cek sound. Cing. Ih, Cakep. Coba. ini gak usah baca sini. Sekarang kita Nggak nyampe 2 MT. 18. Iya. Nah itu. Mantap ya? Beda apa sih? Ya beda lah. Nggak usah apa gitu. Hah? Gue garbet boy. Kalau begini bro. Galak apa boy? Belakang. Mana ya? File tuh Kasabi. Ini belok, baru belok. Ini baru belok. Nih mau nggak nyambung? Oh, Nah, yuk. Ganti. 你都不可以拆啊。没有，因为你拆了，等下坏掉了，他们很难洗。Coba tekstur ya. Aku lagi. Chill. Aku ketemunya sama Jarjit. Ada deh. Didi, udah makan apa Didi? Didi, do you love me? Yuk. Iya. Jackson. Nih, main Rosario nih gua.
di dalam gila. Oh denger ya? Salah lagi. Salah semua. Ngelilit. Nih kalau nah kalau kesini jebret Powernya. ngangkat Powernya geser aja ke situ. kan nggak tahu jadi ini udah digeser sama Yoglek nih. Enggak, maksudnya ini ya di sini kali. Iya. Biar nggak di ujung banget. Ini nih. Oh ininya. Nah, kan banyak nih kosong. Biar nggak bingung. Geser ya. Oke. Thank you, Gleki. Disetting banget ini, disetting banget biar konten. Tapi kayak nggak beda, nggak ada bedanya katanya kan. Ini kan udah semua ya. Gue mau matiin ini soalnya. Tanya Sabi aja. Posnya lumayan gitu lo tidur. Iya. Enggak, tapi capek, tidur capek gitu loh. Jadi ngapa gue? Apa? Bakal jadi apa di gue? juga. Otu gini. Oh iya. Itu bukan ya? Woi, itu bukan Super O2 ya? Oh iya. Satu. Ada rokok tapi jarang Evo, lu tau rokok Evo? Tahu? Oh iya, Evo. Rokok masuk. Salah. Baru mobil lagi, udah lumayan. Tapi gua agak susah ngelihat gua rapi. Bingung. Biji betul. Agak bingung gua. Ikut dong. Ya. Omok ikut omok. Yuk. Oh, sorry. Hilang. Tuh. Guys. Mungkin kita sini ya. Satu, dua, tiga. Assalamualaikum guys, kita kembali ke Zep lagi. Kita harus senantiasa bersyukur. Siapa sangka dia udah main lagi di Zep. Amin ya Allah. 2 years ago kita di sini bersama dengan Kak Rio juga, Kak Kino juga. Sekarang kita main sama Resta. Ini kali pertama kita sama Resta di Zep nih mainnya. So it should be amazing. Let's go. Yo. Let's go. Cak, kita main lagi di sini, Cak. Let's fucking do this for Satrio fucking Wicaksono. Sini, Be.
tidak. Yang